nyanyi nawa ton kay tamang 2026. Yang baru ada kay tamang tahun 2026 nyo urang cukup jerai masalah dalam rumah tangga. Karu ngam perumoh karu ngalakau. Kadang na au hana sap na japli hana sira. Orang duri nang menanti kadang passion raya payah saking nyo. Boh li boh budak boh cilak yang mahai. Wate haik ke boy lakau ka karu ngam perumoh. Nya wate ka karu ngam perumoh duragamnya emosi kan. Wate emosi roh ke perumoh tu tak leh. Karu macam perumoh tak leh. Nya kata kun tak leh ke perumoh. Nya hanya leh tawa pak perumoh yang. Karena dosa katanya. Anale je ke perumoh tanya nya ka anale tak perumoh tanya. Solusi je nya ke payah pecina buta. Ragam ti dro yu mukawin dengan perumoh tanya nya. Jok 5 manyam. Oleh jok ku upah mukawin 5 manyam. Aja bercerai. Nyo yu sangat je bercerai lah anje. Teman na solusi BO balung. Menyona yang perle jina buta. Nyoi kamu siap. Siap ya karena mana orang tak kampung kada dengar jino tali le ya. Saya BO dawa putar liu le. Saya dawa BO tali le. Teman mereka kada liu le benda ala. Karena mukawin lain nak peng. Karena rujung anjir le. Kibatnya ke jina buta. Nyoi siap kan? Siap.